Llan nekkni i tent-igezzmen. Xaṭer ur nettwali ara mebɛid. Anwa i yulin, anwa i iṣubben. Amek i wen-d-nniɣ ddurt iɛeddan? Gar lḥeqq akked lbaṭel tardast. Win iɣeflen f izerfan, ur t-zegglen ara. I wis tlata, d ayagi i iɛus. Cfiɣ i wawal-agi i d-tenniḍ tikkelt-nni iɛeddan a Mass Aselway. U nniɣ-ak-id nekkini, gar yiccer d uglim, ulac akk. U llan igad i yessawḍen kecmen gar-asen. Tikkelt iɛeddan tenniḍ-d ayen yellan deg lbal-ik. Wass-agi tenniḍ-d ayen yellan deg lbal-ik. I kemm a Massa, ur d-tenniḍ kra. Tbaneḍ-iyi-d d lmalayek ɣef lqaɛa, Allah ibarek. Mass Saɛid, d acu ara tḍelbeḍ keččini? Nekk ad sutreɣ tuɣalin. Deg wasmi teffɣeḍ axxam, tafat-is tensa. Ula d leḥyuḍ-is ttrun fell-am. I kemmini a Massa, d acu ara tessutreḍ? Fehmeɣ-kem. Mačči d ayen isehlen. D acu ass-a? Xḍir d tuɣalin neɣ d tifrat?